Batuk karena alergi udara atau dingin bukan hal sepele. Batuk bisa dipicu oleh reaksi alergi pada udara dingin, debu, atau polusi. Dalam kondisi ini, otot polos di saluran nafas bisa mengalami reaksi hipersensitivitas yang bisa memicu batuk terus-menerus. Jika tidak dikontrol, kondisi ini bisa memperparah gejala seperti sesak nafas atau asma kambuhan. Penanganan yang tepat bukan hanya meredakan batuk, tetapi juga menenangkan sistem pernafasan dari dalam. Kenali jenis batuk yang kamu alami dan rawat sampai tuntas, bukan hanya meredakan sementara. Konsultasi gratis, hubungi nomor yang ada di bio ya.